Kighithimi leshe. Oishe kucho ni kighithimi ko aphulo ighini keu khelo kütü salon alai. Ni puno ni zano ni ikighi khelo kütü ye nimlo ighi khin alai. Oishe kucho ni kighithi pumi kighithilimi ko noghi ta kümsüjülopi. Kighithimi lono atsa kithe ghushoghili kithe shikaluni keu khelo kütü salon alai. Aghachelo khetsüne yegidalo chengu ghigha chuluye ni kighithi pumi kighithilimi kümsüluye heo. Ikighi ni kighithimi khami ye, ni lono ala shuluni ke kumono, ni puno ni zano mlo shipuka kithe no oi. Oishe kucho, Alhou sükümsa kighithi shiluni nolo. She kucho, ni puno ni zano ni puu ni puoni keu ghili kukuto ithulu pesü ni mlo shikighime kithe nupi oi. Ikighi la ni kighithi pumi kighithilimi no kümsü kutuju kahaki. She kucho, ni puno ni zano ye, ni pesü kümtsü nguno, akighicheu shilupeni ye, tsüphu minighi akukuchu ye pe pumlana cho. Ikighi ni kighithi pumi kighithilimi no kümsü kutuju kahaki oi. Oishe kucho, ningu apu Alhou no msaki ye, kükümgha shiluni nolo. Amen.